Tātou tāpua I le atu. A o vai atu I lo langi, o le ngā luenga o tamutama I limu. O le masina ato mawhetu na e whaia. Se a e ale tangata e te manatu mai ai a te ia. Ma le atali I o le tangata e te asi mai ai a te ia. O aua e wha mawalalo ane te isi o ia I angeni. O e wha pale ina foi o ia le mamalu ma le matangofi. O e fo ina ia te ia le pule I ngā luenga au. O e tu ina me umai lalo o na vai. O le tatalo mo le ngā pa ia. Tātou ifo ma tatalo I le atu. Lo mātou atua e whawawau. O lau fia le ise amatanga ma se ngāta ang. O lau pule na fofo ina ai le langi ma le lalo langi. Na e whaia le tangata mai le fuefu o le ele. Ma ua mānawa I ona ponga isu le mānawa ola. O lea e tatawa I lava I le ola ato toa le tangata o na vivi atu I lau fia. Ie whailo lau pule alofa I mea uma o lo mātou ola. E o lava I le whaola tanga o saunia mo I mātou. Le o mātou puna no waile nei tai ao I o luma le tuai. Fia whaila mātou tāpua inga whātasi. E mo moli levi inga ua te tau ma lau pule whaso mai. A mātou te le nā tia lo mātou whātau wa ma le vai vai. O tangata anga sala I mātou. E le lanu se upo o mātou mutu e wha leo ai lo suafa pa ia. Mātou te talo sanga atu. O lo mātou fesoso ani sili o lo wanganga pa ia o le mea lo fasi. Ia whātu mulia ai o mātou loto mā nganga taito tas. Ia tonu ma wha mao ni ai o mātou loto I le tāpua inga I le nei tai au. Whaia lea ma le awa ma le mi ngau. Le tonu o wha mao ni e te tau ai. Ia whātupu tele nai se vi inga o la o fio le tuolta mā. La mātou te talo lea la tu le suafa Jesu Keriso lo mātou wali ima lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tusi whitwhilia ma le whenanga tuai. Tusi ale perfecto Isaia o lona matau po 5 ma le tolu. Tātou whaitau whatasi mai le whai upa 10 se ia whangata le whai upa 10 ma le lua. Whafufonga mai ia whionga pa ia leki. A whai o maua whaitau. A ua whina ngalo le li tui mo momo ia te ia. O ia whati ngā ina o ia. A whaina te whaia se taulanga mo te tau. E loa le ia o lana whana. Whaale pale vaina o nasu. E na ngalo fōi o le li e manuia lea ia te ia. Nō le ti ngālo na nganga na te loa i lana whana. Ia ai o ia. Malama lama mai a te ia e tapu ami o tōmi na ai tangata e tō tele. Lato au auna o ami o tōmi. Mai tau ake ia lato o ami o leama. Le leo te vai vai a ai se vaenga mo ia whatasi mai e o sili. Vai a fōi le vete whatasi mai e futrita. O ia sa atu o lona ola i oti. Whaitau ina fōi o ia whatasi mai e pāngata. E awe ina fōi ang sala e tangata e tō tele. O whautua fōi o ia mo e sulu tamafu. Tusi mai le whenga fōi tusa mai le whasinonga le tusi whaitau aso i le nei aso. O mai le ma rekolo na matau po 10 ma le tas.
Tātou whaitau whelawhalawha e mai whai upo e 2.5. Se e whangata mai whai upo e 3.5. O toi o ane la tō Yerusalema, o savali o ia e le marumari. Na o mai lea ia te ia o si taulanga sili, matusi upu, matoia ina. Whapea mai ia te ia, la e pule e whaia ia mea. O ai fōina ia patia toe le nā pule e whaia ia mea. Tali atu leo Yesu ia te ilato, te whesili atu fo i se upu e tasi ia te outou. Ia outou tali mai ai ia te a. O na o tau atu lea ia te outou le pule o te whaia i nei mea. Mai kora te soha i oane, pe mai le langi ia, pe mai tangata. Nā tani mai ia te a. No lātou whelafo i lea, whape ane. A whai tātou te whai atu e mai le langi. Na whai mai lea o ia. Se afo i le mea na outou le tali tonu ai ia te ia. Hei pe tai, soha i atu. mai tangata. O tātou māta o le nuku. O wā o tāwhi umai tātou ia i wani. O le perfeta ia ia. O le whai upe tolu skuru mali tō. O nātou tai mai lea ia Yesu. Mātou te leiloa. O tari atu leo Yesu ia te nātou. O lita o atu ia te o tōu pule whaia i. Manu e mai lea tua le tātou whai tau ma whalongo longo i upo lana whionga pai. Le launga le swafu mamadu o le atua le tamaa, le alo, ma le anganga sa. Amen. O le matua o le launga ma le tusi na tātou whaitawina mai le whenga i o fau. Mai le tusi a ma rekolon ma tā upo e skulu ma le tas. Whangaina se vaenga o le whai upo e tolu skulu ma le tolu. Whafonga o te whaitawina. Na lātou tani mai lea ia Yesu. Mātou te leiloa. So they answered Jesus, we do not know. Mana toa tu e tusa ma le whasinonga le tusi whaitawaso le ne aso. Ua whesilingia le pule a Yesu. Ua whesilingia le pule a Yesu. The authority of Jesus is questioned. O le whesilingia le pule. O le sa ili lea ma le fia mauti noa. Peta tau matala fea ngai. Le talia ina o awa onga ma whasinonga. Po o ngā luenga ua whatino ina e se tangata. E whesili le tangata ua fia i loa. Ina ia whaamalia ina lona le loa. E sa ili le tangata ua fia maua. Ina ia maua le mea e leo ia te ia. E fia mauti noa fo i le tangata ua le mauti noa. Ona lona le mautuni. E me le manatu au tu ua whesilingia le pule a Yesu. O le sa ili ma le fia mauti noa, pe ta tau ea o na talia ina o onga ma whasinonga. A o ngā luenga na whatino ina e Yesu. A o le ale a pule. E mai e leo i loa e tangata o whesili. O le ale a pule ua le maua e le tangata o sa ili. Le ale a pule ua le mautonu ai le tangata ua fia mautinu. Le mo le maule matua o le launga o whapea mai. Na lato tali atu lea ia Yesu. Mātou te leiloa. So they answered Jesus, we do not know. Le tusi al profeta o Isaia o lo valo ia ai le Mesia o le whaola o le a fio mai mo le nuku o le atua. Mai le amatanga o le tusi al profeta o lo valo ia ai le whato i lalo ina o yuta. Ona lo lato fuli tua i le atu. Pe tai o le atu ina mai e le atua le wha moi moi. Whaola ina ai lato. Ao yuta ua le mautonu. Ua whaisi umi o se taimi. Whata whea i lalo le pule a Papelonia. Ua le mauti noa e tangata pe iai se pule no lato o tua. Whesilingia i loto Israelu le marosi anga o lato o tua. Ua atili ai o na fuli tua tangata i le tua.
Le la ua fola ina le atua I fai upo le Isaia na tātou whaitawina. O le Mesia e fio mai popunga. O le whaola e whai matau langa mo e angasala. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. E le na o yuta o le lalolangi atu. Mai upo le profeta na tātou whaitawina, a ua whina ngalo le li, e tui momomo ia te ia. O le whina ngalo le atua, ia tui momomo e le Mesia. O ia sa atu lona ola ia oti, o whaitawina whaatasi mo pangata, nā te tau aveina le anga sala tangata e tō tili. Whautua mo e soli tu la fonu. No le anga sala pea o le nu o le tua, ma le fuli tua o fisili ngia ai le pule le tua. Ma fu ai ona fola ina e le tua, le a fio mai o le whaola e puapua ngati. Ina ia ola e le tangata e tali tonu, ma whaatua tua i ati. A le ua wha mawina i moli mau ese o le whenga inga fau. O e vangelia o lo wha matala le tala i le whaola na fio mai i puapua ngā. Whaola na finga ngalo iai le tua. O le Mesia na valo ia le au perfecta e mai le pule a le tua. Le a fo i o wha matala le tusi a mariko na tātou whaitawina mai le whenga inga fau. O lua i upu lava le tusi a mariko wha pēr o le amatanga o le tala le lei a Yesu Kiriso. O le alo o le atua. Le teimi o Yesu o ova ma le 5 se lau tausanga. Talu ona to e fo I mai uta mai Papelonia. Ova ma le 5 se lau tausanga. Talu le valo anga le perfecta o Isaia. Mai nei tausanga I tele, maunga tu pulanga I tele. E o mai le teimi o Yesu. E fai mai I la tou, o fai matai. Ua iai le pule le sosaiete o tangata iutaia. O si taulanga sili I matusi upu o toeina. La tou o ta oto iai le pule. Pule wha leanga nuu ua I la o si taulanga. Pule wha le tula fono ua I la tusi upu. Pule wha le tō wha matua ua I la toeina. Mai le matua o le launga le nei asu. Na latou tali mai lea ia Yesu. Mātou te leilo. O le fesili o ani ngā luenga. E ono atangia ai le pule a Yesu. E ai ni ngā luenga fai, sa fai. Fa ali mai ai fo linga o le pule. Nā o au mata upu o le mālo o le tua pese I o le o iai le pule. Na tuli ese ai nganga le anga ina ia malo lo tangata. Faa mangalo ina ai anga sala. Ma faa malo lo ma. Na fuli ai lau ma faa ma malu le malu ta pua I le tua. O onga ma faa sinonga. O ngā luenga na faya le pule a Yesu. A ua fesili e ua leiloa. Pe faa pe ifo linga o ngā luenga le tua. E tusa pe na wha leo ina ma wha tino ina I luma o lato mata. Ua lato le lola. Ua sa ili e ua le ia te I lato le pule a le tua. Ua fia mauti noa e ua le mautonu. E wha pe I fo linga o le pule a le tua. Ua lato tali atu ia Yesu. Mātou te leilo. Usoema tua wha fine o le tala le le ia Yesu Kiriso. Wau tau sa ngā le tau nuu ai o le tala le leia Yesu ele o samu. O le tala whai mai o le tala le lei. Ai se a le leia I le nei tala. O si la fia ea. Po o I loa ea. Po o tā fesili pia. O sa ili ea lo loto ma lo loto. Pe ai se a le leia I le nei tala. Ua tā maua ea. O e mauti no ea ma sau le mautu. O na lato tali mai lea ia Yesu. Mātou te leilo. Ta lo fai le tau mo fai mai le tua. Le awa noa e toe mafuta ai ma lo tātou matai. E toe foi ai oe mau le mafutanga ma le tua. O le ala o le upu moni e mau ai le ola I le malo le tua.
Anatu o se tala ua le leitele mo tātou. E whawhewhea e au na tātou maua se tali. Pe ale e sili fo lava le tangata lava ia. Sa ili fo lava le tangata I ngā ruenga ua whaia ele atua I lona lotu. E tuli mata ia o onga. Whaasinonga ma ngā ruenga ua tia I luma o le tangata lava ia. O loo fofola I nā I fofonga o le atua. O le pule a le atua I lo soifua ma lo wola. Mai lava I totonu o tātou ainga. O a onga, o fale whai ngā ruenga. O se awa au nanga I le mālo, o se le asuina o le ipu vai o le ola I whata whai tauna. Ia tātou I loa ina o ma le mautino. Fofonga o le pule a le atua I o tātou wala uma. Nei vai tau o tele leo we vala au e suafa o Yesu. Leli ie. O nisi le poto ma le ata mai o le tangata. O nisi le loto ita ma le fina vali. O nisi le fia loa ma le fia tauta ua. O le fe au le tala le le. E o lava I le au osi tau langa tusi upu ma le auto ina o yutai. La tau te le I loa atu le pule a le atua I ngā ruenga Yesu Kiriso. A o le fe au momoli foi lea mo e tātou o le tala le le I le nei taia. Tātou o lo ngalua ina I le nganga pa ia o le atua. I mea tutupu I le aso ma le aso. O tātou mawhauwhau ea I mea taitasi. Taimi uma o lo tātou olo. Mai loa ai o lo iai le pule a le atua. O tātou maua ea le pule a le atua e sa ili ai filifilinga ma whai unga whai. O tātou mauti noa ea lo tātou whaolatanga. E ala I le mawhatanga ma le anganga pa ia ono Yesu Kiriso. O le pule a le atua na fio mai ai le lalo langi e ala I lo na alo Yesu Kiriso. O le tu o le savali o le tautala. Lona soifua ma liu ma lona toe tu manu malu. Na whaia I le pule a lofa a le atua. Ma e ale ngā luenga a le alo. A fio I le langi wa awina mai lo na nganga pa ia. Pule lea le atua o lo fautua ina I tātou. I le tu savali ma le tautala. Lo soifua ma lo ola. E fautua le nganga pa ia I lo loto ma lo loto. Ia fai le fai unga tonu. E atangia I le pule le atua ia tātou wa mio ma ngā ruenga. Le nganga le atua tātou te loa I le pule le atua. Tātou te maua ai le pule le atua. Tātou te mauti noa ai no tātou whaolatanga I lana pule. Sanga vi ia pia le atua le tamā. Le alo malenga ang pa ia. Le se ia o le whaavavau lava. Amen. Tātou vi atu le atua le vi inga e valus furu malitas. Valus furu malitasi le vi inga le atua. Te whawhetā
o tātou te talo. Talo le whawhitai, pato senga. Amo moli atu o tātou naka le atu. Tātou ifo ma te talo le. Le li e le atua. Le pule la o fio mai lava i le vavau se ia o i le whaavavau. A mātou wa ai atu i lau langi. Le ngā ruenga o tāmata mai lima. Le mānawa i o mātou tino le ea ma le ola o mātou sapi ai. E atangia i lava lau pule e whaito tas. Fina ngalo lau o fio la vea i mātou nai le angsala. Ia vi ia pēr lo suafa e whaavavau. Whaftai lau o lofa tausi i asa moa le li e. Mai lava i tai o si o mātou atu nuu. Le ao le malo le tamai tai pale mia mai la tau o whao lulu i ai le malo Samoa. Lo tausia e o awanga le lei lo mātou soifua mari ola. O lau e ka le sia i au auna i so se fata tau langa. O ta māmati nā mātutua se i o lava i se pito i titi ma whatawa. Ma lo pule whawhetai anga le lei le ola tulu i mai. O le ngata i Samoa o atu nu ma mao ma le lalolangi atoa. Whawhetai lau tau singa lofa i lo mātou ola lo mātou te maa. O awanoa o mawhai o na whātau nuku ai o mātou tiute. So se au nanga o whaongai na ai so mātou whātau wa. Ia vivi i whaiae o mātou loto mā nganga i lau o whiu. Whawhetai lea tua i mawhutanga manai o mātou ainga. O mātua ma whanau o uso matua whawhini. Whapea fo i wō mai e māsana. Mātou langona whātasi le fusia o lo mātou wola i o ao lofa. Ai nei titi le whawhetai lo afiong pa ia. O le sulu i o mātou vai ma le malama lama i o mātou wala. A o lo wanganga pa ia o tai tama i a mātou whai unga ma whiliwhilinga whai. E langona ai le loto whawhetai lo wanga le leita maa. Ai le ato toa la mātou vi inga pe ale whaaleo ina le melo sili wa sau nia e lau fio mo i mātou. Le ato anga ma le whaatumtumunga o lau pule alofa sa liu tino mo i mātou. O le toto Jesu Keriso na tongi o laina ai o mātou vai vai. Na ia le whano se tasi e whaatua i ate ia. E maua i mātou le ola e whaavavau ma lau fio i lau malo. Lau pule lea whaafetai lau whaalatanga. Le tua a mio tonu. E tonu masa o lava lau whaamasino. E le nā tia fo se mea tasi le sila whanga pa ia lau fiu. Se sila alofa mai au fafonga i la mātou whato e se atu. E ui lava i lou le lei ato toa. O lou fina ngalo nā fio mai ai le whaola e maliu mo i mātou. Pe ta i mātou pa ua tu lava i vai ma whale tangata. Mātou te tau tino lo mātou atua. O i mātou lau whanau i Samoa ma le lalolangi atua. O tangata anga sala lava i mātou. E le tusa o na ta ua i mātou o ni whanau a lau o fio. O le atua mi o tonu ma le wha maoni. Ai ono Jesu Keriso lo mātou whaola. O le na au ina mai lau pule alofa. Ua mawhai ai o na mātou wala au atu ma le nganga wha mau lalo lo mātou te maa. Ia e alofa wha maa ngalo i ai mātou. A vea pea le toto lo mātou alii o Jesu Keriso. Puna no atu ai mātou malava. Mātou tai ma matai. Mātou mātua ma whanau. O au na maave fe au o le tala le lei. E ka le sia ma au lotu es. Ia i lunga ia i mātou lo wa lofa wha mangal. Mātou te tatalo lo mātou ta maa. Ia au mai pea lo wa nganga pa ia. I la ngona e mātou loto le ngalue ngā lofa na sau nia e lau o fio mo i mātou. Ma whai ai o na mātou wha mangalo atu i e wanga leanga mai a te i mātou. E o na wha mangalo ina lau mātou e lau o fio. Ta mālo whai, lau pule na whai ai le langi ma le lalo langi. Mea mo fo i wa tumu ai o ngalue ngā lava au. O le manu ia sili wa mai au na sau nia mo i mātou. O loa lofa tu noa na ala mai lea ia Jesu Keriso. Le whaola tanga lea e tau nuu ai la mātou wholaunga i li toi mafuta ma lau o fio. Ai si la fia e lau o fio la mātou whea ngai ai ma whainga tā. Ma lui tāua le nei o langa i aso whai so. Mātou te tatalo lo mātou atua.
ia e whamanuia mai a te mātou I mea o sila fia e lau fio. E au ngā lea I lo mātou olo. A lofa lau fio, fo ai le tō whā ma le tumu le utu I tai tai o lo mātou atu nuku I Samoa. E whapea fo I tai tai ese I to tonu o lo mātou atu nuku ma la whanga. O e kāle sia, whale whainga aluenga ma onga se ia o lawa to tonu o mātou ainga. Whaatasi lo wanganga pa ia. Pule yo mātou tai tai e tonu ai o mātou wala uma. Manuia lau o fio le atua le soifua whai pea o mātou tausi. Tina matama mātutua le ngata I Samoa o atu nu uma o le lalo langi. Na ia mātou whanau ia o onga, ngā luenga. Ia la vea I lau o fio I pua ngā ma whaingata. Ai maua lo mātou saunga le mū ma fia. Sanga vi I ailo suafa le li. Mātou te talo mo le whanua ma le lau ele. O mea to tō ma whaasao pisnisi ma awa unanga o lo tua I aile tau singa o nai o mātou ai. Pa manuia lau o fio I mātou whaiva uma. I mātou whao ngā ina lava tā leni mai lau o fio. E au na ai mo sovi inga e whaavavau. Lisi o lo whea ngai mo mai o le tino. Lunga ia te I la tau lau whaamalo longa le tuai. Whaamana ina lau o fio. A ao mga luenga li imata matai fo mai. Ia whaia lea ma awala o laufa malolonga. La tau foi o lo whea ngai mga se ngase o le tino I maota. Ia tau sia I la tau e lo wa lofa wha malolonga. Suafa o Yesu Keriso. Ia whaafo sia lo la tau malosi lo mātou tua. Mātou mana tua I la tau o lo maua I whanoanoanga. Ona mawhitanga o motu sia I malanga al maliuma le oti. Whaamatala loto lo wanganga pa ia le tua. Ia mawhanawhana I la tau. Ia I lolo fina ngalo mo I mātou I le nei o langa le tu mau. Le lalolangi vevesi ma le sawa ina o le au whatua tua. O le saisai tia o tangata I le pule sawa ma whainga pongi sa le fili le o langa le tangata. Mātou te talo I lo file muta maa. Whaatasi lo wanganga pa ia ie o sawa ina ma tangata vale ina. Ona wa mi o le tonu anisi. Le tua whaafonga te talo e. O mātou talo sanga ia. Whaatasi ma te talo o le whaleo ina au le loto le tangata lava ia. Tu ina atu ia uluma ia whaia ilo fina ngalo. Ai awa ilo mātou whaatawana. Ao le manuia ma le file mu o la o fio le tua le tamaa. Le lofa silisili ese o Yesu Keriso lo mātou o li I whaolo. I le male mawhitanga whai pēr ma lo wanganga pa ia. Tu mau mai le lunga I mātou uma, a lunga o lau whanau whatua tua I le lalolangi atua. Ne I maso uma o I le whaavavau lava. Amen. Amen.